रहा था कि आपने ये सेरेमनी को लॉन्च करना है? ये ख्याल तो बहुत टाइम से था। जब 2012 में जब SME बोर्ड पे हुआ था तो हमारे ये फरीदाबाद में पार्क प्लाजा में BSc से MSc से लोग आए थे, तो तभी था। फिर 2020 में हमारे क्लोज सर्कल में आया तो और ज़्यादा हुआ कि भैया करना है। 2023 में फाइनली भी स्टार्ट लग रहा है 23 डेडिकेटेडली। हाँ, और जो भी ज़रूरत थी कंप्लाइंस से रिलेटेड या बुक कीपिंग से रिलेटेड या जो और टीम में चीज़, तो वो सब हमने 2023 से डेडिकेटेडली फोकस वे में करना स्टार्ट किया और नाउ दिस हैपेंस। आगे के लिए क्या कहना चाहेंगे और बढ़ते कदम? आगे के लिए नाउ वी आर फीलिंग मोर रिस्पॉन्सिबल और मोर कमिटेड। और पहले तो बस हम ही थे, अभी इन्वेस्टर्स के भी इन्वॉल्व हैं। सो नाउ दिस इज़ अवर रिस्पॉन्सिबिलिटी और बहुत बढ़ गई है। और वी विल इंश्योर कि हम इसमें लॉन्ग टर्म वैल्यू क्रिएशन करेंगे और अच्छा करेंगे। ग्रेट, थैंक यू। बात के बड़े युवा उद्यमी हैं विवेक अग्रवाल, और उन्होंने एक बहुत बड़ा स्टेप आज एक तरह का मैं कहता हूँ उदाहरण रखा है युवा उद्यमियों के सामने। जिस प्रकार से उन्होंने अपना कंपनी का IPO लॉन्च किया तो एक बहुत बड़ी प्रेरणा और सभी उद्यमियों के लिए है और आज के समय की आवश्यकता भी है। जिस प्रकार से विस्तार की आवश्यकता भी है ग्लोबल प्लेटफॉर्म पे, अगर हम इंडिया को प्रमोट करना चाहते हैं तो उसके लिए सबसे बड़ी ज़रूरत होती है कि आप एक अच्छे निवेश की भी एक अपेक्षा रखते हैं अपनी कंपनी में, और साथ ही साथ जब आपके विचारों को और आपके सपनों को निवेशकों के रूप में सपोर्ट मिलती है तो निश्चित रूप से उड़ान और ज़्यादा ऊंची हो जाती है। तो विवेक भाई को बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं आज के इस आयोजन के लिए और इस नई शुरुआत के लिए। ये कोई मंजिल नहीं है, एक्चुअली दिस इज़ द बिगिनिंग ऑफ कंपनी इज फ्लाइंग एक्चुअली। Congratulating Vivek ji for actually trusting us with your mandate, and the confidence that the investors have shown is unprecedented, both in Vivek ji and in NextGen. We thank them profusely, and for BSc for actually fast tracking this issue over many others, and trying and helping us bring out as the first IPO of NextGen. We'd like to congratulate the investors also because they've understood the hidden value in this company, which is almost as comparable to others, maybe priced at a very reasonable level. And this is promoters' vision also, that they would like to give back to the investors. And we thank them for allowing NextGen to come out with such an appropriately priced issue. I hope and I'm sure investors will make a lot of money in this process. Their wealth will increase and the company will do much better than what they are even doing right now. They are on a very, very critical component of the Make in India, in which they replace the foreign defense materials with the quality of their supplies. So a great step towards Make in India, great step towards Startup India, because these young companies, SMEs, the way they are setting the future or showing the future for the SMEs is again emboldening Honorable Prime Minister's vision and his outlook for building Viksit Bharat at 2047. May this India progress, may SMEs progress, and may the investors progress with their money. I think it's going to be a great, vibrant year ahead. Thank you so much. Thank you.